son rosis dapardut e i uceluts a cjantin contents. O restarès dute la zornade tal zardin a cjalâ trop biele che e je la nature. Ce? E buine? Ma pensistu simpri a mangjâ? Sì, però tu âs reson, Vigji. La nature nus dà ancje pomis e verduris. Sâstu ce che o podaressin fâ? O podaressin preparâsi propit une buine mirinde. Ce disistu? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman. Cjalait ca. Ce bon chel paninut cu la mîl che o soi daûr a preparâmi. Oh. Mi è rivade une email. Viodìn cui che mi scrîf. Mandi Daria, ancje a mi mi plâs tant la mîl. O sai che a fâle a son lis âfs. A son propit bravis a fâ alc di cussì bon. Maman, Andrea. Mandi Andrea e mandi a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sigûr, a son propit lis âfs a fâ la mîl. Besteutis cussì piçininis che a fasin un ben grandononon pal mont. A son indispensabilis e al è graciis a lôr se a cressin altris plantis e la vite e va indevant. Savêso ce che o podìn fâ? Tornìn fûr tal zardin e provìn a viodi se o rivìn a viodi cualchidune di lôr. Ti mangjarès cumò, ma si viodìn dopo. Fruts, cjalait chês là jù. Chês âfs là jù a son lis âfs impolinadoris. Lôr a fasin cerclis tal aiar par clamâ chês altris âfs par cjoli il netar e il polin. Al sucêt che une âf si inamore di une rose e dal so netar une vore dolç. Chel netar une vore dolç a chê avute i plâs pardabon tant e cussì e tache a supâlu cu la sô probosside piçinine. Ce bon! Cumò la avute e torne tal so bôç e e dà dut il netar che e à supât a chês altris âfs, lis sôs amîs. Ma dulà finissial chel netar? Dentri di piçulis stanziis dentri dal bôç che si clamin celis e che a son fatis di cere. Vêso mai viodût, fruts, tai cjamps piçulis cjasutis di len coloradis, une in bande di chê altre? A son i bôçs che al prepare l'om che al ame tant lis âfs e che i plâs produsi la mîl, o ben l'apicultôr. Dentri dai bôçs dai apicultôrs a son telârs che a son come sfueis une vore spes, fats di len, là che a son lis celetis di cere, là che lis âfs a àn puartât il netar che a àn supât des rosis. L'apicultôr al tire fûr il telâr e biel planc al môf lis âfs e al fâs cori i telârs intune centrifughe. Li la mîl e cole e ven cjapade sù, filtrade. Cuant che la mîl e je pronte, si pues doprâle par fâ plui dolç il lat, il cafè, il tè, par fâ lis tortis o par mangjâ un bon paninut par fâ di mirinde o par preparâ cremis di meti su la muse e no dome. Ce tantis bielis robis che a fasin lis âfs e ce che a fasin al è une vore util. Biadelore, cumò o pues mangjâti. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Tropis âfs cul cjâf par sù sono ta cheste imagjin? Provait a contâlis in 10 seconts. Pronts? Vie! Lis âfs cul cjâf par sù a son cinc. Lis veviso cjatadis? Brâfs! E cumò provait a contâ in 10 seconts lis âfs cul cjâf par jù. Pronts? Vie! Lis âfs cul cjâf par jù a son siet. Lis veviso cjatadis? Bravonons! Ce che jo i soi une âf blu, e cjali il mont cjâf par jù, e par provâ jessi blu, ven tal me cîl ancje tu, e svoli vie tal mieç dai nûi, parsore lâcs e roiuts. Ce che jo i soi une âf blu, e cjali il mont cjâf par jù, e par provâ jessi blu, ven tal me cîl ancje tu. E cuant che al jeve il soreli, voi a cirî gnûfs amîs. Chê volte i jeri cussì strache che, come che o ai viers i voi, il soreli al jere bel za alt tal cîl. Ah, ce biele durmide! Netâsi. La muse, lis antenis, lis alis. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Ce gust! A sin furbis, a cjaminin, cul soreli rivorin, gjambe svelte, file drete, la mirinde te sachete. Mame, mame, cjale! Une âf blu. Su po, su po, no sta fâmi ridi, va indenant, che si ingrume la procession. No si cuche, no si cjale, prin lavore, po si bale, plens di fote anìn lontan, po 'nt sarìn passât doman. Ma no, soi jo! Soi jo! O soi pardabon blu! Cjalaimi! Bundì. Sêstu migo un moscjon, pon? Dulà ti taponistu? Ve chi che o soi. Ma no rivistu a poiâti un moment? Sì, dome par un moment. Po mi salte intor une voie di sclopâ vie. E visiti che jo no soi un moscjon. Frutine biele, o tu ti sês indurmidide intun baraç di cirignicule, o tu sês un moscjon. Ben po. Alore, cirignicule o moscjon? Sint po, no soi ni cirignicule ni moscjon. O soi une âf. Vûstu che ti impiri cul gno asei? No sta scjaldâti, no je mê la colpe se tu sês blu come un moscjon. Ah, ce stufe chê volte a tabaiâ cuntune che e balinave sù e jù. Alore, cence dîsi ni ah ni bah, tic e tac, i ai viertis lis alis e soi partide tal cîl celest. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Brute zornade. O ai vude propit une brute zornade. Ce isal sucedût? Contimi. Prime mi è colade la mîl, dopo mi soi inçopedât par provâ a tirâle sù. Cjale il positîf, al podeve plovi. Mîl. O ai propit gole di un panin cu la mîl. Joi fufui, ancje jo o ai fam. Ve, ma nol è plui nuie tal bussul. Cui le aie mangjade dute? Ce buine chê mîl! Ce buine la mirinde di vuê, Vigji. O pensi propit che lis âfs a sedin lis mês besteutis preferidis. E al sarès ben che lu fossin ancje par ducj tal mont, parcè che a son une vore impuartantis pal nestri ambient e par chest o vin di rispietâlis. Eh sì. Ma sigûr, Vigji, tu restis simpri il gno preferît. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.